Amen. Telefone yaje yazimye. Iyi ngiyi ni iy'abandi zose z'amasimenshi cyane kuyatsa. Tuzi kera kwa nani iri teraniro ryuzuye ubwiza kandi uyu mugoroba hari umugisha w'Imana. Mfite umwanya munini kandi mwiza itorero rya Mpabye ungana n'iminite 30 ndaganira namwe icyo umwuka yashyize ku mutima. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana hariya mu gitabo baba bahaye umushumba mikoro, numvise asoma neza kugira ngo dufatikanye. Usome Zaburi y'103 utangirira aho, ariko usome iventi ya kabiri, nurangiza usome kandi ya gatatu, usome iya kabiri, nurangiza usome iya karindwi. Aha niho ngiye kuganira namwe ko numva iri teraniro hari ubwiza bwinshi bwinshi, kandi hariho benshi bakira n'indwara z'umubiri ubwabo, kuko gukira kw'indwara si mu mabanga. Uzamukira ukamenya ko wakize ikintu kanaka. Wahabonye? Yego. Umurongo wa 2. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Ongera. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Agacungura ubugingo bwawe ngo butaje muri rwako, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza kika karindwi. Yamenyesheje Mose inzira ze, imirimo ye yayimenyesheje abana ba Isiraheli. Ongera kandi usoma. Buriya iby'Imana izimenyesha abayobozi bitandukanye n'izimenyesha abayobozi. Abantu gusa bazagira opportunity yo kumenya ibintu by'Imana nubwo bituye mu ibanga ni abayobozi. Nimvuga umuyobozi mwumve nka Mose. Mose we yagaze yumva ibyo Isiraheli itagaze yumva, ariko kuri rusange abatuye muri Israeli bajya bose baciye mu ishyamba, hafi ya bose babonye imirimo y'Imana. Abantu basangira kubona imirimo y'Imana, ariko inzira izisinyare gusa bake ikazana mu kurangira gukora. Imana ngo umugisha wa Mungu. Kanshime Imana nawe. Imana ishimwa ko uyu mwaka uhageze tugihawe. Yego. Nizitanga kunama. Imana ishimwe ko nongeye kandi kugaruka muri uru rusengero, kubera ko iwacu ari umupasiteri, umubishopu ibaraguma yibuka amatorero, ariko ukumvugira muri iri torero jye nibuka amatorero rimwe na rimwe. Imana ibasha kubimfashamo nibuka. Ndashimira kugira neza kwayo kwabesheje aba ngaba bari benda gutarama none. Ndashimira n'urukundo rwayo rwinshi rwatubayeho tukabona ikibari cyo kuza mu bana b'Imana. Yego.
iyo mpaye mbitekereza inzambera kera papa na mama bishimye, hariho abandi bari batanguranye na bigina bari benshi nk'ibihumbi, ariho mwamara gushika bose ntibigeze bagira chance yo kubaho. Bigina wenyine aba ari we ubona place. Iza nibaza ngo kubera iki? Ni uko Imana yari gufite mu mugambi wayo. Ariko kugira ngo mutanguranwe mushaka place muri mama wawe, wewe wenyine rero ubona internet, numara wanje ukure inoga mwageze ahantu ku bitaro, nibapima mama bavuga ngo afite ukuntu kera itangira ry'ibitwenge cyangwa se ry'umunezero. Nashimira data wamenye tarawa muri iki gihe akemera yuko ngaragara mfite umubiri kuko kwana nama, yarangiza agashira imbuto yayo murimo. Haleluya. Mukankumva hari umuntu ukumbura uwundi se ukumbura uwundi, muragira ngo bigezweho. Nta muntu ukumbura uwundi kese yamukunze. Iyi mbuto niyo twaganiriye, ngiye kwibutsa abagaragu b'Imana bakeya ndibuze no kubashimira twabonanye igihe twara ni ijambo ry'imbuto. Ry'imbuto nibyo twatendanye muri iyi nzu. Akabuto gatoya k'ikigori kabamo ibintu 10 bigira ishusho itandukanye, kandi ibyo bintu byose ni igikwerere ku butaka buto, ari imizi, ari ibiyogori, ari ibigori, ari umwagi, yewe mugabo ari izindi ndetse mu muntu. Turi imbuto y'Imana. Imana ishimwe. Ndashimira umushumba mukuru w'uru rusengero na kamati y'iri torero. Ndashimira n'ukuntu mwakwegereje neza, muducumbikira neza, cyane cyane ndashima yuko mwamenyesheje 2022 itariya none irabaye. Ije ko nuvuye umunsi mfite amakuru menshi. Ndashimira umushumba w'Imana Bishop Kira, uhereye igihe nari iwabo muri Kansas City namenye amakuru yuko tuzobana hano, tangira kunezerwa. Bano bahungu benshi muhamubona baje, ba Pasiteri Mugaju, bambayo, bano bagabo beza benshi, cyane cyane ukuntu ni ugukunda umugabo w'abandi nk'abagabo mwe. Nabashimiye yuko namwe mwaje. Haleluya. Amen. Nono uyu mugabo wayoboye gahunda ya none yanejeje, yiyegereje, biramfasha. Nza kumusaba uruhusa kuko naza numva mpuze mfite ihuba, kuko naza mbona abantu ba Indiana, ariko kubera ko iyo twicaye hariya ku mutekano wa bamwe, rimwe na rimwe umuntu wo kwikomeza kubera ko utobangamira ba nyir'umuhano uko babitekereje. Namusabye uruhusa, namubwiye ngo se uranyemera nose bariya, yamambwira ngo genda. Niba hari abantu bariho umutima no kubona ukunda. Yego. Umuntu kwamaye bateka. Imana ishimwe yuko magingo yangaye habaye kiraro hagati ya Indiana na Kentucky. Abana b'Imana barasa neza.
nejejwe no kubona bene data naherutse muri Michigan. Byanejeje cyane kubona abantu bo muri Dayton. Ako ndakubona ngo abantu bazakora bene kora mwene data yakoze yasize urusengero tazarusengeramo yasize n'abana none asitariya kandi njaga nishimiye ko bari wakenyeye ikoti. Haleluya. Amen. Mu mwanya twahuye iyi zaburi ni indirimbo, ni indirimbo y'urukundo. Mwene data twaraganiriye nko muri wikuro hari ahantu mu ibanga, noneho arambwira ngo uzoganire wowe uzenje mu kiyumbi, naho umuvugabutumwa arahari kandi nyine yaneze kwivuga ariko naje ariko mpambona ingenje yo kwinjira mu kiyumbi uwacu ari buze avuga ubutumwa bwiza. Haleluya. Amen. Shimiye yuko Imana yahagukije wayumbi bangana batya. Ni indirimbo y'urukundo y'igihe abantu bahuje n'Imana. Niki iyi ndirimbo ivuga? Ibanga ry'amashimwe aho riba, aho ryotire source, aho isoko yo gushima iva no kwibuka. Ibanga ry'amashimwe, aho isoko y'amashimwe ikomoka no kwibuka. Umuntu utagira pase umuntu utagira pase baramukushira ku rubuga rimwe na rimwe. Iyo banshyize ku rubuga sinzi amenyo za bindi zatambutse, nzatangira kumenya izaha hepfo bamaze kunshiramo. None umuntu utagira pasi ni nk'utaragira amasoko y'amashimwe. Niyo mpamvu ituma jewe ninjira mu kiyumbi. Haleluya. Amen. Ibyo Imana yakugiriye byinshi wobyibuka, umuriro wo kwaka. Imwe mu mpamvu itera umuntu kudashima ni ugukubana zero ibyaraye bibaye. Ko nakwitegereza ko ndabona yuko wari wenda gupfa, tiwari uzi yuko ubana n'abandi, none dore wakarabye nawe kandi byakunze, none uri aha ngaha. Ariko ibyo wabikubana zero gute? Data wemeye yuko uhumeka ukaba ukiriho uyu munsi wa none washimikira kuri ibyo gusa. Ariko uri ukuntu mu mutima hari hamerewe, uri ukuntu wari umerewe nabi, uri isereri wari ufite. Imwe mu mpamvu yo kudashima ni ukudatekereza. Ako utekereje kubaho kwawe kurahenda. Haleluya. Amen. Abaja gukoboba gushima cyangwa se abaja gutegusa gushima, abaja kubara neza mu gushima, dore icyo baza batangizanya, ntibaza batekereza ibyo bagezeho, baza batekereza icyo babaye. Ikintu cyane gitera umuntu guhomba ni imibare yo mwikubitiro. Iyo umuntu yahwishije imibare ihera akarutanya ibintu uko byitwa mu mazina, yiratana bito. Icyo wabaye kiruta ibyo ugezeho. Mwe kuzishakira inyuma, timuri ab'inyuma, tiduse n'ab'inyuma. Haleluya. Amen. Iyi nayo mpamvu ituma nja kubabwira hejuru y'umwambaro
jewe nari mpansoma muri bibiliya natekereza ngo bumva neza be kuzasura kandi kuja impaka ku myambaro kuko iyi myambaro igurwa mu masoko nasanze zitari mu bwoko bw'iriya myambaro bibiliya yari hafi izoba koto zoba impande zoba amakoti zoba imipira zoba ibintu zoba izihe ziriya zose ntazibamo iyo umuntu harakomante kuri izi aba hayavuga akarere akomokamo kuko umuntu akunda abambara nk'abazi ariko ndenda kubabwira ubwoko bw'umwambaro hari imyambaro irindwi nenda kubashiramo rero nenda kubabwira iyo myambaro irindwi nimuyitahana ntacyo uzoshobora gupfa n'umuntu yashaka akambara ubuhivu rimwe aba jenesi baje kwaga noneho ngo baze kwaga baza bambaye ubuhivu nta myambaro baza bafite icyo gihe baza kwaga bafite ubuhivu ni nko ubuhivu ka kantu gusa bwikonsatireho ni nk'aha ariko hano handi gucya hose ni hafi y'abantu bambaye ubusa naho ukambara ubuhivu nawe si ukambara imyenda wosoza umurimo w'Imana uko murabasoma yose yapfanye ikosa bwabona abantu bari bazimwambiye icyakora zansobanuriye urukundo rugira imbaraga kuruta isoni abagore bakunda Yesu batinye kumwegera kubera yuko bari bamwambuye ubusa bahagarara kure ariko nyina umujara amuzi iruhande buriya Yesu ni zibi ntugatinye guhagarara n'urukundo kandi ntugatinye gukunda urukundo isoni zaziza mu mibare y'umuntu aba atekereza uko abantu babyita ariko iyo ibisazi by'urukundo byaje mutima wacu hari umunsi twajanye na mwene data Rene turi Bukavu ngo tugere ahantu bagahita bitabona umwana haza kuza abagore bagera kuri bangahe umwe uko byagenze n'uko umwe uko Imana yamukijije uko Imana ikiza abantu kuratandukanye yamukirije ameze gutya ibona uko yari yicaye gutya abagore baranonotse sasa none twaba mu izina rya Yesu wa mugore yamaguma ariko gutya yamaryama ngaha hejuru y'ibiro byiwe abakiza indwara ye uwo ni umwe ubundi we bari bamubaze mu muhogo noneho ngo bamupime baramubwira ngo bagiye kandi kumusubiramo mu muhogo niba ari ibintu by'amajene sinzi zarazagenze gutyo iyo ndwara imurembeje bimugoye n'umugabo we n'abana biwe ngo dusenge wa mugore ahinduka muzima bwe ubundi umwuka w'Uwiteka Imana atubwira kugenda ahantu kandi hari hagoye hari umusirikare mukuru yari aha ngaha abantu bageze Rabote muri ya nzu Nyarugabo yabagamo mbivugiye ku bageze wenda za Bukavu noneho akaba ari umwe mu bagore babiri twajagana iwe akaba arwaye amafi kandi umwuka yavuze ngo mugende nijoro ngo umutibuka hariya kuri rake Kivu ngo hari hariho umusengero akamubwira Reneti yewe ukuza wuzuzwa yagaza yuzuzwa umwuka uhanura umubamu cyane nijoro kuri rake Kivu umuntu yoshoroka kuri uruza rero umuntu yotorongera muri
noneho duhura na burokaje ya mbere. Burokaje ya mbere twahuye nayo ni iy'umusirikare. Umusirikare yamavuga ngo umukuru yanze timugere hariya ngo tumare turebezanye. Uwo kwishinga icyo Imana yavuze, Imana yamwereka ko ibaho. Noneho twirengagiza ijwi ry'ujya mugabo mukuru ngo turangize twebwe turamanuka tugera ahantu Imana yavuze. Ndibuka yuko mzee ngo se kuko murabona ko nohika nayo mavi yanje. Umwuka mwiza w'Uwiteka Imana ngo ahike iryo joro akira ayo mavi. Buriya iby'Imana biba ko muri geste. Ubundi munsi umwuka mu ikintu kigoye. Araba mwamugenda ngo ntimucara ku ruhande rwa Rwanda. Kandi kuba ni masaha ya nijoro abasirikare barahari. Ese ni saa kenda ya saa nigeke. Zari saha mbi bene ziko abasirikare bazaba bagira abantu nabi. Umwuka araba mwebwe mugende mwame mucyari umudugudu cyo. Haja umufungura icyuma. Mugeze ku idwani timuvuganye n'abadwaniye nimurangiza ngo mukinguye icyuma gusa ngo kandi bariye turagenda turamanuka aho umuntu aramanuka asa n'uwiheze wishingikirije ku Mana ngo tumare gushika ya bariyeri. Umusirikare wari hanze ngo ko muraje turamubwira ngo ko turaza aho ngaho ngo mwebwe gute naho ngaho twatuze kurya bazamubona abari kumwe n'Imana baza bakanga n'ingabo yamacika turakengura ngo turangezega turahota turagenda turagera. Haleluya. Amen. Kimana tukora ubaye yumishikirije. Tekereza ku ntambara kanaka wari ufite. Ni umutwe, ni munda, ni mu gituza, ni mu mugongo. Cyangwa cyane kugoye ni ikihe? Ya nzira zize ni iyihe? Tangira kwitekereza wayitaruye tugiye kwirasa. Mwanya mutoya buri uko uvuze hari ikirema. Kwenda kuno umuntu yibuka kurakibuka. Haleluya. Izo ntambara zitaka nkuko mwahamagariwe kuragwa imbaraga. Haleluya. Amen. Nabonye imirimo y'Imana itangaje. Iyo navugaga nibuka ngaza ku mwambaro reka ariho nja gusorezaho nja kwicara. Nitegereje ukuntu abana bambaye abana bacu bazaberwa n'imyambaro. Mwarebye ukuntu bambaye uniforme. Igituma mbakunda nuko musa neza. Ariko icyifuzo ngira mu mutima ndimo kwifuza ngo iyo muzambara neza. Reka mbahereze iyi myambaro mu gice cya 3 umurongo w'12 hariya mu gitabo cy'Abakolosayi. Nirangiza iyo myambaro niyo myambaro umuntu azayambara agatera abandi bantu k'ibisazi. Abantu bataramana nawe bakumva imvugo y'Imana kandi umuntu akumva ko araza guhanura kandi umuntu akumva sinzi ukuntu abaye. Ngaho mwene data namfashe gusoma 3:12. Yego. Aravuze ngo nuko uko bikwiriye intore z'Imana zera kandi zikundwa
mwambara umutima w'imbabazi. banza witonde wa nizo zituma tudashiraho kwambara ubwoko bw'uyu mutima. umuntu wa kera aba yarahaguye kandi dutangira gusa neza iyo twambaye neza. Amen. Komeza. Ni neza no kwicisha bugufi. Kwicisha bugufi niyo zirimo yonyine gusa yo kugeza ku munezero w'ukuri. N'ukuri. Uwo ni wa gatatu. Genda n'ubugwaneza no kwihangana. Kugwa neza ni igihe ubihisemo. Wari wumva wenda kugwa nabi kubw'ikibazo kanaka cyembuze. Mwihanganirana kandi mubabarirana ibyaha. Ariko bene uyu muntu nubwo yokwicara, nubwo atovuga, nubwo atoririmba, abateye ukwe, iyo Imana yaje mu iteraniro itaramana n'abagabo n'abagore, yarangiza ikitegereza abantu bamaze kuba bene abo. Aba bambaye umwambaro ijuru rizarimo gutikinga gusa rivuga ngo yes, très bien, ok. Amen. Kubeni uyu mwambaro niwo mwambaro utuma abadayimoni batoroka. Ubundi abadayimoni bakunda gutaramana n'abantu cyane, ariko iyo mwambaye bene umwambaro, haleluya, ko ndabona bavyane n'ababoke abana b'Imana mwahageze. Mwenyezi Mungu ametenda mfalme wa Yesu. Haleluya. Nguyu mwambaro uzogira gutumira utaragutumira no ubutwari kandi kuvuga neza uwo mutumvikana no kwigana umwambaro wambaye. Ngaho komeza. Kandi kugira muri ngo mubabarirana ibyaha uko umuntu agize icyafa na mugenzi we kuko umwami wacu yabababariye abariko nawe mubabarirana. Gira hepfo umurongo wa 14 sinose ukundi rushtakirana cya data. Ariko ibigeretse kuri ibyo byose mwambara urukundo. Asante. Amen. Teni imeze nk'umwambaro wa gisirikare. Ubu isi yo kwitegereza ikumva Imana. Ubundi cyane Imana yaduhaye kuba bavuga ubutumwa cyane. Yari yatubwiye ngo mwebwe muhinduke ubutumwa. Iyo wambaye umwambaro cyangwa se wanura umuntu kandi ibyo bibera indani mu mutima, ni ibintu bitari ino hanze. Ino hanze ho hagera igihe umuntu akaruha, ariko uko umuntu yabaye n'ubuzima. Ngiyi seminere y'abana b'Imana ni uguhora mushima. Sasa yamara gusara akabwira umutima ngo mutima wanje ndabigenide abridani we. Ubundi mugitontoma mukivuga abadayimoni barayaranje bakahava. Dayimoni iba gusa azikundu agarara ibintu akayifikise muri zooming yiwe. Yesanze uriya urimo atamenya haca ni muhindo kumugisha mu mwana w'Imana. Nguyu mwambaro, ngiyi myambaro
haba n'iriya mirimo yindi dukora iriya ni myiza ni kompasiyo abantu ukazamenya yuko tuba mu bwiza bw'Imana ariko imyambaro bivuga mayindi yahindutse imitekerereze ubuzima umutima ubwira Imana ngo mwabindimwo byose mubimba haba n'ihuzu ryawe n'amacandwe yawe naho waraye hokiza ubwiza bw'Imana bwoko bw'Imana